Мин 1936 сыллаахха балаҕан ыйын 14 күнүгэр төрөөбүт төрөөбүт эбиппин. Мин иннибинэ үс оҕо өлбүт, мин төрдүс оҕобун. Ордук дьон этэринэн эбиппин. Аны мин иннэ остуоруйалаах. Анна мин иннинэ төрөөбүт оҕолор биир ыйы туола-туола өлөн испиттэр. Иккис ыйга мин эрэттэммиппин. Ону 40 хонук оҕо төрөөбүтэ гына 40 хонуктааҕы кирбиини мин туораабыппын. Ол иһин куора бу бу уол сатаары гыннаа диэбиттэр эбит. Аны мин төрөөбүт чыыһылам Сэмэнэп диэн таҥара күнэ эбит. Ити биирэ. Аны иккиһинэн ол сыл биһи аймахтан биир бастакы Төҥүрүө бастакы тырахтарыс киһи өлбүт эбит. Ол ол биһи аймах сиэннэрэ эбит. Инньэ гынан ол киһи аатын миэхэ биэрбиттэр. Ол сиэннэрин аатын кэриэстээн. Онон мин Сэмэн буолан хаалбыппын. Сөп. Ийэм төрүкү ыарыһах дьахтар эбит. Ол иһин миигин төрөтөн баран оронто турбатах. Уонна мин төрөөбүтүм кэннэ Сорох дьон этэринэн эн төрдүс ыйгар диир, сорох дьон этэринэн үһүс ыйгар сыттаххына ийэр өлбүтэ диэн. Ийэм бэйэтэ төҥүлү эбит. Биһи буолла Күөлү үрэҕэ диэн үрэххэ олорбут эбиппит. Аны бии дьиэбэтэ диэн баар. Ол дьиибэтэ диэн маннык эбит. Ийэм миигин өлөрүгэр эппит. Мин сайылыкпар баран, онно көмөөрүн диэн, онон сайылык дьиэбэр тиийэҥҥит биэримэ күн онно сытан өлүөхпүн баҕарабын. Инньэ гынан сайылыкка биэс-биэс лааҕырга тиийэн аҕам Баайылык дьиэтэ таах көндөй тымныы дьиэ турдаҕа. Ону ириэрэн, ийэм онно кэлэн икки хонон баран өлбүт. Уонна бу айылыгар онно көмүллүбүт. Аны икки дьиибэтэ диэн баар мин дьонум. Ол аҕам даҕаны ону кэнники миигин ииппит. Эһэм ыта Бигэтээр оҕонньор Ийэн уҥуоҕа баар диэн көрдөрбөтөхтөрө. Онон ийэм бу манна көмүллүбүт эрэ диэн билэбин. Отой иинин билбэппин. Аҕам Боотур диэн биир сыллаахха бастакы хомуурга сэриигэ барбыт уонна кэлбэтэх. Бүттэ. Онон аҕам диэн биир сыллаахха улаата дьайан бүтэһигэр биһи дьиэбитин сайылыкка олорор этибит, ол сайылыкпыт тугун аанын сабан такаата мин дьиҥнээҕинэн урут олох да урут тулаайах хаалбыт киһибин. Ону ол оҕонньор ол эһэбин кытта бииргэ төрөөбүт кырдьаҕас абаҕам диэн оҕонньор миигин олох ол эрдэтэ хоонньуга ытыаран ииппит эбит. Ол оҕонньор аны бэйэтэ эмиэ олоҕор ыарахан эбит. Үстэ кэргэннэммит, 14 оҕо төрөөбүт, биир да оҕо тыыннаах хаалбатах. Бары олох аҕыйах, чэ икки-үс саастарыгар бары өлөн испиттэр. Ол иһин ол абаҕам оҕонньор миигин аатар бу оҕо тыыннаах хааллын диэн сэрии дьылыгар олох ото биэбэйдээн улаатыннардаҕа дии. Аны эһэм оҕонньор ол икки уоллаах эбит. Аны икки уолларын иккиэннэрин Баһылай диэн ааттаабыт. Мин аҕам Улахан Баһылай диэнэн биллэр киһибит. Оттон ол кини быраата Ачыы Баһылай диэн. Мин аҕам баран сэриигэ өлөр. Сөп. Оттон Ачыы Баһылай аҥаар илиитин тоһуттаран Смоленскай уобаласка сэриилэһэ сылдьан аҥаар илиитэ суох киһи төннөн кэлэр. Сэриигэ барарын иннинэ кини холкуоска биригэдьиир эбит, ол иһин кэлэрин кытта кинини биир биригэдьиир оҥорбуттар. Аны биһиги ыраах күөлү өрөөр олорор буоламмыт быһыылаах мин аҕам даҕаны ол кини быраата Аччыы Баһылай даҕаны оскуола үөрэммэтэхтэр. Инньэ гынан Ол биригэдьиир киһибит былыргы паабытынан суруйар этэ. Ити Новгородов алпаабытынан суруйар этэ, билиҥҥи алпаабытынан суруйбат. Ол онно бу билиҥҥини ааҕар, нуучча алпаабытынан ааҕар этэ. Оҕордук. Онон ол аҕам армия баран баран Барбытын кэннэ арай күһүн дьэ кини алтынньы аҕана быһыылаах арай эмискэ кууллаах туора мал кэллэ. Ол аҕам билэн тах армия барбытын кэннэ бирисээгэ ылбытын кэннэ байыаннай таҥаһы таҥыннараллар буоллаҕа. Онон мантан кэтэн барбыт таҥаһын Ол куулга уган ыыппыттар эбит. Ону сельсовекка кэлэр эбит, ону сельсовет биһиэхэ аҕалан биэрдээри. Ону ол абаҕам оҕонньор ол тугун ол таҥаһы үрэйэн сиэбин хаһа-хаһа аҕаҕыттан аҕа ханна тиийбитэ буолла томо сурук сурук ыыппыта дуу уоҕа дуу диэн кини сурук көрдөөтө Ону булбата. Аҕам утаа уруйбат буолла, оскуола үөрэммэтэх. Онон биир эмэ киһи киһиэхэ уруттарбыта буолуо диэбитин булбата. Аны мин ол таҥаһы үрэйэн, ол аҕам сонун ыстаанын сиэбиттэн кэмпиэ бирээнньик көрдөөтүм. Суох буоллаҕа. Оттон аҕам армия барарын өйдүүбүн, армия баран эрэрин. Онно мин ол түөрт аҥаардаах киһи эбиппин. Онтон дьол аҕам барда. Аны инньэ биир дьиибэ баар эбит. Аҕам армия баран бытаххаара туран оһохтон сайылык дьиэтигэр дьиэтин көмүөл оһохпутуттан туох табах уматынан табахсыт этэ хамсатыгар табах уматынан тарда туран ытаата арах этэ һык-һык диэн саҥа иһилиннэ ону ол кини таһыгар ол абаҕам миигин кууһан турар ону арай абаҕам эмиэ хайтах эрэ Эмиэ онно ыҥырда, онтон өрө хантайан көрбүтүм, абаҕам оҕонньор ытыы турар эбит. Онтон ол армия барар аҕам утаргыстаан барыахтаах чэ бээ тахыахайын таххан барыахайын диэн саҥа таһаарда, инньэ гынан дьэ дьиэттэн таххан бардылар. Ону мин буоллаҕына оччо били аҕабын санаан ытаары гынабын быһыылаах, Ону ол ыалларбыт, айылы ыаллара хас да дьахтар баар этэ. Олор эмэ Чыгытаама аҕа куоракка барар уонна онтон кэмпиэ бирээнньик аҕалар. Хата биһиэхэ биһиэхэ онтон бэссэ эрэ дии мин уоскуттулар. Мин былыр аҕам кэмпиэ бирээнньик аҕаларын санаан Ытыырбын ууратан кэбистим. Онтон аҕам дьол тахсан бардаҕай. Төдөн биэс сыллаахха Балаанньа Бастыйабын первый кылааска үөрэнэ киирдим. Мин буола дьиҥинэн 44 сыллаах үөрэнньэхтээх этим буоллаҕа. Ону ол кырам бэрт. диэн аны оскуола Төҥүлүгэ эрэ баар. Биһи онтон 15 биэрэстэлээхэргэ олоробут. Онтон ол хата ол биһи олорон ааспытыгар оскуола аһылынна, дьэ онно үөрэнэ киирдим. Ону биэһэн сыллаахха бүтэрдим, биэһэн сыллаахха бүтэрдим. Ону биэһэн сыллаахха Төҥүлү орто оскуолатыгар бэһис кылааска үөрэнэ киирдим. Ол үөрэнэн ол сыл интернакка ыллылар. Онтон нөҥүө сылыгар ылбатылар интернакка. Эн ыалга олорон олороммун үөрэнним. Онтон кэнники сэттис кылааска сылдьан уопсай дьиэ аһылынна, холкуоска туппут уопсай дьиэлэрэ онно олорон үөрэн үөрэнним уонна ол билим аны ыарыйдым. Сотору балыыһа киирэбин. Онтон бырааһым Коновалов диэн нуучча киһитэ этэ. Ол киһи туох диэтэ, эмэнэн оскуолаттан уурай диэн. Доруобуйаҥ кыайбат, онон уурай, ынахтааххыт дуо диэн. Хата сүөһүлээх да дьонум мин. Ону сүөһүлээхпит. Вот эн үүнэн аһы үүт аһылыктаныаххын наада. Интернат эйигин үүт, үүт аһын аһаппат, онон эн бурай. Инньэ гынан мин ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан уурайан хааллым уонна холкуоска үлэлии бардым. Дьэ, холкуоска сэттэ сыл эбит. Онтон көрдөһөн-көрдөһөн, ааттаан-ааттаан диэххэ дылы, сельхоз Сахадьукумҥа үөрэххэ бардым, ыыттылар. Онно баран бастакы курсу бүтэрдим. Холкуос стипендия биэриэх буолама биэрбэтэ. Онтон аны үөрэхпитин уурайан хааллым уонна киномеханика оскуолаларын баран биир сыл үөрэнэн киномеханик идэтин ылан 64 сыллаахха Механскай оройуонугар үлэҕэ ананным. Онно баран Баатаҕайга, оройуон киинэ Баатаҕайга, онно Ырдакааҕа туох баар эбит киноустановка, онно үлэлээтим. Ол үлэлээммин 65 сыл тохсунньу бүтэһигэр аны мин Адыаччы холкуоска баар киноустановкаҕа Адыаччы холкуос киинигэр Бөдөҥкөс диэн бөһүөлэккэ онно бараммын дьэ киномеханикынан үс сыл үлэлээтим. Үлэлээн баран кэргэним дойдутугар Чурапчыга Дириҥ диэн сиргэ онно көһөн кэллибит. Икки оҕолоохпут. Ол кэлэн ону кэргэним дьонугар олордубут. Онон мин буола киномеханик миэстэтэ суох эбит. Дириҥ орто оскуолатыгар дизелииһинэн үлэҕэ ыллылар. Аны онно уот биэрэбин. Ол Дириҥ бөһүөлэгэр. Ол үлэлиир сылдьаммын сырыттахпына оройуоннааҕы Саҥа олоххо редакцията миигин биһиэхэ үлэҕэ киир диэн ыҥырдылар. Онон мин аны онно ол хаһыат редакциятыгар аны коррекцияны үлэҕэ киирдим. Онно ити 68-ка этэ олунньуйга үлэҕэ үлэлээммин 74 сылга дылы ол саҥа олоххо редакциятыгар үлэлээтим. Отдел режиссера оҥордулар кэнники. Онтон 74 сыллаахха от ыйыгар миигин Чурапчытааҕы типографияҕа дириэктэринэн анаатылар. Ону икки сыл үлэлээтим. Ол били аны ыарыйдым, хайаатым, онон доруобуйам кыайбат эбит диэн миигин ол дириэктэрбиттэн уураттылар. Онтон манна Майаҕа көһөн кэллим. Манна Майаҕа көһөн кэлэн бараммын ити 76 сыллаахха балаҕан ыйын 9 күнүттэн бу Майатааҕы Ленскэй Знамя хаһыат редакцията үлэҕэ киирдим. Ону ити редакцияҕа 1993 сыл алтынньыга дылы редакция үлэлээн баран пенсия таххаммын уурайан болоробун. Таайым оҕонньор баар этэ, Сухоптартан. Ол таайым оҕонньор этэр этэ: «Биһи төрүппүт Нам диэн. Намтан биир киһи хайа табыллыбакка бу илин эҥэргэ туораабыт. Нам арҕаа эҥэргэ олордоҕо. Ол туораан кэлэн ааттык диэн сайылыкка кэлэн олохсуйан онно онно олорор оҕонньордон аахынтан кыыстарын кэргэн ылан онно олохсуйан хаалбыт. Онон ол киһиттэн үс уол оҕо төрөөбүт. Ол төрөөбүтүттэн дьэ биирдэстэрэ биһи Эверестаптар, биирэ Жирковтар, биирэ Толстяковтар диэн. Ити да арааран итинник аймахтар үөскэппит ол киһи эбит. Онон Эверестаптар диэн буоллаҕына Биһи туохпут күөлү үрэҕэр эбит. Күөлү үрэҕэр онно олорбуппут. Онно ол олорон Толстяковтар эмиэ онно олорбуттар эбит. Жирковтар буола бэттэх атын сиргэ хаалбыттар. Сөп. Ол Жирковтартан аймах Георгий Михайловичтаах. Артемьевтар. Артемьевтар ийэлэрэ Жирковтар кыыстара. Онон буоллаҕына онон биһи күөлү үрэҕэр олохтоох дьоммут эбит. Аны мин дьонум мас уустара эбит. Инньэ гынан бу нууччалыы дьиэни кинилэр туохха ол күөлү үрэҕэр оннук дьиэни туттубуттар эбит. Ол миигин ииппит, ол Данил Осипович үчүгэй мас уоҕа буолан куоракка киирэн ону хамнаска болуотунньугун өллөөбүт эбит. Онтон холкуос тэриллиитигэр буоллаҕына маннык болуотунньук киһи баар диэннэр ыҥыран бу Төҥүлү оскуолатын тутуута өллөөбүт уонна Бэдьиэстээх оскуолатын тутуутугар сүрүн болуотунньук быһыытынан үлэлээбит эбит. Ол Данил оҕонньор. Онон ол биһи күөлэҕэ оннук. Аны буоллаҕына мин төрөөбүт дьиэм колхоз туппут нуучча дьиэтэ этэ. Онон мин холобура туох мас муоста сир муосталаах дьиэҕэ тохтообокко дьиҥнээх мас муосталаах дьиэҕэ төрөөбүт киһибин. Ол ити билигин орохто этэллэр дии. Биһи буор муосталаах дьиэҕэ төрөөбүппүт, онно улааппыппыт диэн. Мин оннук буолбатахпын, мин колхуос туппут мас муосталаах дьиэтигэр улааппыт киһи. Онон ол биһи онтон ол колхуос буолан кэлин Одессаҕа көһөн таххабыт. Ол таххан ону атын бастаан өтөххө олоробут. Ол өтөхпүт буоллаҕына билигин биллэхпинэ Анатолий Алексеевич Павлович олор эһэлэрин өтөҕөр олорбут эбиппит. Икки күн онно олоробут. Онтон кэлин Бэдьиэстээххэ көһөн киирэн Бэдьиэстээххэ олорбут. Төрдүөн үс сыллаахтан ылата мин Бэдьиэстээххэ 62 сылга дылы бастаан олорбутум. Онно улааппыт киһибин. Биһи эбирэссэп аймахтар диэн алта ыал эбиттэр биһи дьоммут. Эр. Онтон биһи буоллаҕына ол мин эһэм хос эһэм буоллаҕа дии. Байбал оҕонньор диэн эбит. Аны элбэх саҥалаах-иҥэлээх киһибит ол иһин биллигир Байбал диэн. Мин эһэм хос аата. Былыргыга бары оннук буоллахтара. Аны ол ким буоллаҕына кини туга били төрүкү мас уо дьон буолан Хаптаһын Уоһук диэн эбит. Ол эһэм аҕата. Ол иһин буолла ити ол миигин ити ол ииппит оҕонньор Данил оҕонньор Хаптаһын Дайыкката диэн ааттанар этэ. Онон ол мин оннук эрэ билэбин. Оттон ол эһэм 29 сыллаах өлбүт. Холкуос буола илигинэ. Ол эбит ол Байбал оҕонньор Оттон Байбал оҕонньор оҥордук. Уонна ол атын аймахтарбыт, атын эбирэстэптэр бары 36 ыал эбиттэр барыта эбирэстэптэр диэн. Ыал эбиттэр, онтон сэрии дьылыгар өлөн, өлөн хайаан түөрт эрэ ыал хаалбыттар. Онон ол түөрт ыалтан түөрт уол биһи сэрии дьылын туораабыппыт. Олор дьэ ити билигин олор оҕолоро буолан олордохпут. Онтон биирэ мин. Аны буоллаҕына туох биһи икки эһэммит эбирэстэптэргэ мин аччыгый эһэмэннэнэбин. Мин улахан сэмэним өлбүтэ. Дьэ, мин эбэстэптэртэн кырдьаҕастара мин эрэ хааллым. 83 сылдьабын буоллаҕа дии. Аны итиннэ маннык кыра туораан эттэхпинэ, Бэдьиэстэхтэргэ ол 45 сыллаахха первый кылааска үөрэммит Ону ол иннинээҕи уола чэ Кыайыы күнүн саҕана Бэдьиэстээх алааска олорор ыалтан түөрдүөн уолаттар баар эбиппит. Түөрдүөн буол. Миниин биир икки эрэ хааллыбыт. Уонна 36 дьоммут бары өллүлэр. Аны 38 кыргыттар бааллар эбит. Ол кыргыттартан мин бэһиэлэр. Дьокуускай куоракка олороллор. Вот. Биир туохха баар, Балыктаахха биир төҥүлүө баар. Уонна үс кыыс туохха олороллор, куоракка. Аны туран маннык биири дьиибэргииллэр. Хайаан сэрии дьылыгар холкуоска үлэлээбитим дуо диэн. Хата өлүөххүнүй биэс саастаах кэлин. Хата мин мэһэй буолбутум диэбит. Холкуоска үөрэхтээҕэр. Ол абаҕам оҕонньор батыһа буоллаҕа. Иннигэр абаҕам оҕонньор ол туохха сир куората бардаан мин тиэрэн илдьэ барар. Эбэтэр ыалга хаалларар. Ону ыалга бараммын онно олоробун. Күнүһүн киэһэ аны Ол абаҕабын иэстээн дэбэ ытыыр үһүбүн, ол иһин абаҕам кэлэн киэһээни дьиэтигэр илдьэ барар. Абаҕам хоонньор эрэ утуйан турар буоллаҕа. Дьэ оннук. Ону сэрии дьылыгар мин үлэлээбэтэх киһибин. Кырам бэрт буоллаҕа дии. Алталаах сэттэлээх. Кэргэмминээн 64 сыллаахха холбообут. Онтон түөрт оҕолонобут, барыта улахан уолбут сэттэ сааһын туолан баран өлөн хаалар, первый кылааска үөрэнэ киириэхтээх киһи. Мин ол бириэмэҕэ Сочига сынньана баран хаалбыт кэмим этэ. Онтон ыҥыттарбыта кэлбитим, өлүү оҕом өлөн эрэр эбит. Мин илиибэр түөрт чаас кэлбитим гына түөрт чаас буоламмына мин илиибэр өлөөхтөөбүтэ. Улахан уолбут. Аны туохпут туох оҕолорбут бары уолаттар түөрт уол. Аны биир кыһалҕабыт диэн маннык бастаан бастакы уол ол өлбүт оҕо Уонна билигин Төҥүлүө баар Баһылай диэн уолбут иккиэн Баатаайга төрөөбүттэрэ. Беканскай оройуонугар ол аата. Онно аны ол түөрт оҕо тухары маамабыт Кисерованан наар оҕоломмута. Аны ол Кисерова диэн ол эпэрээссийэнэн оҕолонорго туох икки эрэ тугу случайы медицина көҥүллүүр эбит. Уонна аата дьэмэйэн таҥара көмөтүнэн Төһөтөххүнэ төрүүгүн суохтаабыт. Ол иһин үһүс оҕобут оҕолоноругар Чурапчыга баар этибит. Чурапчылар куттананнар куоракка ыыппыттара. Онон Баанньа диэн уолбут куоракка Аппа уҥуор ону роддом баар эбит, ол роддомҥа төрөөбүтэ. Онтон төрдүс уолбут туохха Чурапчыга олордохпутуна Төрүүрэ кэлбитэ, ону ровно Чурапчы олордохпутуна нуучча дьахтара кэлбитэ. Фируз эбит акушерка. Ол нуучча дьахтара ол буоллаҕына атын маамабытын көрөн баран ох мин төрөтөбүн, онон куоракка ыыппаппын диэн. Куоракка ыыт диэтээри маамабыт Ону ыыппаппын, мин бэйэм манна төрөтөбүн диэн төрөппүтэ. Аны ол кийииппит кэргэнэ бу Хаптаҕай детдомун уола эбит Максимов диэн. Ол военкомат военкомунан кэлбитэ Чурапчыга. Ол кэлэн ол бириэмэни ол ордук. Аҕалар сэрии бириэмэтигэр хайдах олохтоох этилэрий? Төрдүөн биир сыллаахха Эрий буолбут сылыгар төрдүөн биир төрдүөн икки сыллаах кыһын биһи биир өтөххө олоробут. Ол өтөххө олорон кыстаатыбыт. Онтон саас дьоммут бурдук ыытыа бардылар. Биһигини буоллаҕына үс, үс оҕобут. Үс уол таах хаалан хаалбыт өтөххө. Уонна атын ыал суох. Онно ас суох. Чаанньыкка таах уу кутан баран ол чэй эрэллэр. Ону оһоххо көмүлүөк оһох онно турар. Ону ол дьэ ол сылаас эрэ турар буоллаҕа. Ону күнүс маны иһэрин диэн. Биаспыт суох. Ону буолан улахан уолбут, үс уолта улахаммыт, өссө уон саастаах эбит. Ол оҕо этэ бэл оҕолор диэн. Тугу аһыыбытый диэн. А суох буолуох. Ону буоллаҕына ээй диэн ити аан бүрүөһүнүн тириитин сиэххэ наада эбит. Инньэ диэн баран ол ааны бүрүйбүт тириини быһаҕынан быһа баттаан ыллылар уонна туох оһохпутугар чоҕу диэ ууран били тохтууллар чоҕу диэ уурдулар ону чох били тириини сиир буоллаҕа дии ону сүмэһин таххар эбит тирииттэн ол сүмэһинин ылан улахан уолбут урут кини салыыр онтон иккистээн эмиэ оннук чоҕу диэ уурар онтон эмиэ оннук сэмээн таххар ону ол мин убайым Улахан Сэмэн ону салыыр онтон онтон үһүстээн эмиэ уураллар ол чоххо ону миэхэ биэрэллэр ону мин салыах буолбутум дьэби били икки эрдэ туохта хоруо буола хаалбыт мин аһыы баҕайы этэ ону оду салаан салаан ол бүтэрдибит быһыылаах онто этилэр дьэ быһаҕынан быстылар уонна ол тириибитин үлэһиннибит күнү ону үстүү сылдьабыт тириини ону били ыаскаан ыстаан ол аата аһаатыбыт күнүс онтон киэһэ дьоммут кэлэллэр ол кэлэн ол кыра били ыһыгы өлүү дьоҥҥо ас биэрэллэр эбит ол ону ол эппээски ол эппээскини аһылыктанабыт Хасыҥдьар эмиэ оннук. Инньэ гынаммыт биир нэдиэлэ ол аан тиийиитин бүтэрдибит барытын. Хата дьолго, бу күһүн Ол тириини саҥа бүрүйбүттэр ааны. Бүгүн тыһаҕаһы өлөрбүттэр эбит уонна ол тириинэн ааны бүрүйбүттэр. Онон кэм амтаннаах буоллаҕа дии. Вот. Ордук сэрии дьыл онно олорбуппут. Аны биирдэ манныгы кэпсиим. Арай биирдэ бу Майаҕа кэлэр суол кытыытыгар олорбуппут онно массыына суолга батыллан хаалбыт. Ол батыллан хаалбытыгар дьэ онно ойон тиийдибит. Ону ол абаҕам уонна онно баар этэ, туохтаата. Дьэ күрдьэхтээх бараннар били бадарааны сүгэлээх айаннаах баран бадарааны бастылар. Ону буоллаҕына икки дьахтар баар эбит ол массыынаҕа. Бортовой массыына онно үөһэ кузовка олороохтууллар. Ото оҕолордоохтор иһин Ону буоллаҕына биир оҕо ытаата. Ол ытаабытыгар кыыс оҕо эбит. Олох үстээх түтүөттээх да Ол ытаабытыгар инньэтэ буоллаҕа буолуо биир дьахтар туох эрэ мээчүктээх эбит таҥас ол мээчүк хаан печенье таһаарда уонна ол оҕоҕо биэрдэ ону ол оҕо аны биһигини ыйар миигин ыйар ол аата ити оҕо эмиэ биэр дии быһыылаах инньэ гынан ол эмээххин ити дьахтар миэхэ эмиэ печенье биэрдэ ону Устаа печенье улахан эбит хата ону сиэтим да оттон чап-чараас буоллаҕа дии онтон эмиэ көрдүөх курдук гынным быһыылаах ону аны ол кыыс бэйэтин киэнин миэхэ биэрдэ печеньени аны ону печенье биэрбит печеньетин аҥардаатым Аҥаардаан баран сиэтим, аҥаарын илдьэн ол абаҕам оҕонньорго биэрэбин. Ону били дьахтар көрдө. Көрөмө һуу диэ, бу оҕойуун көрө, эһээтигэр биэрдэ ээ көр диэн. Өссө бэссэ эрэ диэн. Отон абаҕам оҕонньор бадаран хаһаа сылдьар буоллаҕа. Инньэ диэн, мэ, эйиэхэ үтүө анаан иһин. Эйиэхэ бу эмиэ Эмиэ печенье биэрэбин диэн эмиэ печенье печенье биэрэн өссө киниттэн иккис печенье үһүс печенье сиэн турардаах. Ол оннук олох этэ. Аны туран туох сайыҥҥытыгар буоллаҕына миин Баатараҕа ыытта эдьиийим аахха. Онно бардыбыт. Вот онно бардым. Онно буоллаҕына арай тугум этэр эдьиийим Биир уонча аастаах уол оҕо баар эбит, ону этэр, чэ лууктуу барын диэн, чочунаах диэн буолла. Чочунаахтыы барын. Ону таарыйа кииһилэ баар буола кииһилэтэ үргээн диэн. Ону бардыбыт, чочунаахпыт суох эбит, кииһилэ баар эбит. Ону кииһилэни аҕаллыбыт. Ону били ол баатаралар Хааһыга куталлар эбит ол киилэни хойуннара сатаан Ону кииһилэ диэн аҕам онно онно сиэйиппин өйдүүбүн ол хааһыга кырбаан-кырбаан кутан иһэллэр ордук Уонна ол хааһыга туох суорат куталлар эбит эмиэ элбэтэн Ону ол ону туохтаабыппын өйдүүбүн Онтон Күһүн күһүөрү арай тугум күтүөтүм куобахтыы бардым диэн тыаҕа барда, ону куобахтаабата, биир тииҥи өлөрбүт. Тииҥи өлөрөн баран аҕалла, көрдөрдө бу тугун сүлэн бараммын этин хаалларан истим диэн. Ону мин эттим. Ол этин тоҕо хааллардын, аҕалбытым буола биһи маны буһаран сиэтибит диэн. Акаары ол тииҥ атын киирсиэ диэбитим. Диэн мөхтө, күтүөтүм. Онтон икки хонон баран кэлэн этэ, бу Эмэнчик сөпкө эппит эбит. Тугу буһаран сииллэр үһү диэн. Бу тииҥи. Аныгыскы ыарыыга тииҥ өлөрдөхпүнэ кэлэн манна хата күөстэнэн биир киэһэ күөстэниэххэ буоллаҕа диэн. Аны төрдүнү сыллаахха саас Абаҕам оҕо эдэр абаҕам оҕону сылгыһыт этэ. Ол сылгытын көрө барда аһаас сир харааппытын кэннэ. Онно арай биир күтүрү өлөрөн кэллэ. Ону киэһэ ону буһаран сиэтибит миннээн. Ону алта киһи. Алта киһи ол биир күтэринэн күөстэнэн ааһан турар. Оннук ас суоҕа буолар. Аны биирэ тиийин ити кыһын ол эдэр абаҕам эйиим буоллаҕына хааһы буһарар күнүс күнүскэ аҕалар. Ону миэхэ Мүрүлүөҕэ хааһы биир ньуоска хааһы кутан биэрээччи. Ол да арай мин ньуоска туохпар Мүрүлүөҕэ биир ньуосканы кутта. Онтон олох уу баҕас. Ону буоллаҕына били эдэр абаҕам быдьаан ылла. Мин кэлэн остуолга кэлэн ньуоска ыламмын сиэри турдахпына бу үлэлээбэт оҕо аһаабатын кини манна мэниктиир быдьаан ылла. Бүлүөбүн быдьаан ылла уонна бэйэтэ салаан сиэн кэбистэ. Ону мин ытаатым арай. Ол ытаабыппар оннук абаҕам абаҕабын кытта бииргэ үлэлии сылгы аһатар биир кырдьаҕас киһи баар. Ол киһи туох эрэ диэн баллыгыраатабына сүүрэн кэллэ. Сүүрэн кэлэн баран ол абаҕам салаабыт тугун бүлүүһэтин ылла уонна онтон бэйэтэ илдьэ барда аа дии санаат бүлүүһэбин тоҕо ыллаҕай диэн ону бэйэтин өлүөх хаатыттан миэхэ ол бүлүүһэни толоро хата хоп-хойуу хаана аҕалан биэрдэ. Сэмэ дьиҥэр маны эн сиэ ити диэн ити хаалар сиэмэ диэн. Хата мин ол аалыкка хоп-хойуу хааны сиэбиппин өйдүүбүн. Итинтэн онтон тахха ылбаҕым баран, киһим улаатан баран куоракка ол миэхэ ол хааһы биэрбит оҕонньор куоракка киирбитэ. Онно киирбитигэр дьэ кэпсэтии буола хайдах да олороҕут тыаҕа диэн ордук ордук ону абаҕам Леонтьевтаах ордук олороллор ордук олороллор диэн кэпсээтэҕим дии. Ону ол оҕонньор миэхэ бардьыгынаата. Абаҕам диэри буолар. Абаҕан оннооҕор биир биир ньуоска хаан быдьаан ылан бэйэтэ сиэбитэ. Ол оҕонньору ол оҕонньор билигин айаҕым уган абаҕам диибин. Онно дьаабы киһи этэ. Абаҕам диэбэппин истэрбэт. Дьэ оҕо да мөҕүллэн турардаах. Оннук олоҕо этэ. Ийэ дьыллаах. Мин холобура туох саас хара иһигэттэнним дии. Наар сайын аайы атах ыгынньаҕайдаах. Эдэрбэ суох, түүпүлэ да уох, ыгы бачыыҥка диэн иһин кэлиэ дуо. Ону төрдүөн түөрт сыллааҕы өйдүүбүн. Туохтаатым. Отон от кэбиһээччилэргэ оҕо сиэтэр оҕо суох эбит. Ону миигин илдьэ бардылар арай. Төрдүнү сыллаах. Төрдүнү сыллаах аайын от кэбиитэ. Чэ эмэнэн эмэнчигэн барыс биһи күнүс эйиэхэ аҕата оччотугар аҕалыахтара диэн суора. Күнүс суора аҕалыахтара онто суора сиэн буоллаҕа. Дьэ барыстым. Ону буоллаҕына туох биир антах тиийбиппитигэр окко кыдамаһыт оҕонньор миигин көрдө. Көрөн хайыы бу эмэчэ атах ыгынньах сылдьар дии. Оттон бу хаппыт туоххаттан атаҕын илитэр буоллаҕа диэн. Ээ ити эмэнчик герой дииллэр. Ол миигин илдьэ кэлбиккинэ дии. Эмэнчик дьоруой атаҕын көрбөккүн да ити. Атаҕын туга уллуҥа кип-килэгир дии. Кини күнү быһа муота эккирэтэригэр онно тыаҕа илдьибит эбит. Манна ходуһа ол биир эмэ халаабыт киниэхэ туох да буолбат диэн. Оннук ордук тохтообо баар этэ. Онтон өссө итини кэпсиим. Төрдүөн алта ыаллаахха ол миигин эйэ дьылыгар туох көрбөх хара эбит эйиим. Туох Хачыкаакка ол аата Хаҥаласка мас үлэтигэр барбыта ол кыыл. Онно кэргэн баран хаалбыт. Уонна ол сайын биэҕэ кэллэ арай. Ол кэлэн баран оттон мин атах үүнэ сылдьар буолла. Оо, бу оҕоҕо туох наада эбит диэн. Аата түүппүлэ ыйын булуохха наада эбит. Уонна хантан эрэ ыалтан эргэ түүппүлэни булбут. Туга уллуҥа алдьанан хаалбыт, ону саҥа тугунан туохтаан түүппүлэ тиктэ. Ону, ону дьэ арай кэттим бүөрүү бөҕө атахпар атах гынньаата. Онтон чугас алааспытыгар этири бардыбыт. Ол алааска баран иһэн түүппүлэбин охсуллубатах от эбит. Оппо үүммүт, онно хаалларан истим. Онно көрдүү сатаата булбатым. Ол түүппүлэбин аҕыйах күн кэтэн онтон сүтэрэн кэбиһэн турабын. Ытыы да көрдөө сатаата. Олох көстүбэтэ ол түүппүлэ. Оннук. Онтон үһүс кылааска үөрэнэр арай үөрэ дьылы буолла. Мин оскуолаҕа бардым. Ону адьыран хаалбыт түүпүлэлээхпин. Этэрбэс суох. Үһүс кылааска дьол балаҕан ыйа бастакы үөрэнэ тиийдим. Атах, почти атах ынньах буоллаҕым. Ону Оҕолор тахханна били переменаҕа, уһун переменаҕа таххан таһырдьа лапталыыллар игин. Мин буолла атахпар кууһан бараммын олоробун. Атах атах ынахпыта кыбыста. Онтон саҥаһым эмээххин баар этэ. Ол эмээххин тиийэн кэллэ. Оо диэ, үөнэ кэллин да кэлэн Хойуу, отут этэрбэһин? Этэрбэһим суох, өлүм бу эргэ туохпун, түүпүлэбин кэтэн кэлбитим да барыта алдьанан хаалбыт. Чоччоно барыма диэтэ. Айылыкка олорор эбит. Айылыкка барыма, миин күүт, мин уруок бүтэрэ кэлиэм. Онтон уруок бүттэ, таххыбытым саҥаһым кэлэн турар эбит. Уонна миигин дьиэтигэр соһон иттэ илдьэ барда. Айылыкка барыма. Мин хайдах эмэ этэрбэс тигэн биэриэм. Уонна дьиэтигэр тиийэн онтон-мантан эргэ этэрбэһи булан, ону улларан аны тиийиэм иттибит тугунан талкынан. Ол имитэн ол ону ол саҥаһым ол түүнү быһа тигэн хасыҥыта дьэммит хата үчүгэй бэлэрбэстэрэ оскуолабар барбытым баар этэ. Оннук. Онно ыарахан олоҕо. Холкуоска оҕолор тугу үлэлииллэр этэй? Уже үһүс, төрдүс кылаастарга оҕолор үөрэнээччилэрэ холкуоска, холкуостаах оҕолоро хаһан даҕаны сайыҥҥы өттүгэр үлэлиир этибит. Ону мин ол үһүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына тохтоотулар. Күһүн бурдук итигэстэтэ ыыттылар. Онно бурдук итигэстии бардыбыт. Онно арай тугу куолаһы итигэстиир буоллаҕа. Ону ааллыбыт, ону ыйыыллар, онно буоллаҕына ыйыырга ону ол туох Верховный Советка депутат ыанньыксыт дьахтар баар этэ. Ол дьахтар миигин аһынан оо диэ бу Сэмэнчик тугун бу бултугун бэйэтэ биэрэн ытымна баара диэн баран чэкэбис ыыппат буоллахпыт дии уопсайга диэн хаалларда. Ону ол дьахтары хантан ылбыт эбитэ буолла баар бэйэтин харчытынан булуо. Миэхэ күһүн бу туох ырбаахы таҥаһынан мээрэйдээтилэр. Миэхэ ырбаахы таҥас тигэн биэрдилэр уонна ыстаан. Онон ол үһүс кылааска сылдьаммын бу тулаайах оҕо диye. Мин ол түөртүттэн тахха оҕо үөрэнэр диэбит оскуолаҕа. Олох тулаайах оҕо мин соҕотох этим. Ол онно наһаа кыһаммыттара. Онтон кэлин сэттис кылааска үөрэнэ сырыттахпына Төҥүлүгэ мин Динахин ылбатылар. Ол үөрэнэ сырыттахпына аны эмиэ таҥас-сап дьаа буоллаҕа дии. Ону көрөн кыласыбыытым. Устун ахсыс кылаас аһыллыбыта, онно ол ахсыс кылаас оҕолоругар, үөрэнээччилэригэр, комсомолецтарга эппиттэр: «Бэйэбитин сиэнньэ алдьаммыт ыстааннаах сылдьар, уонна ыстаанна ылыаххайын, онон харчыта хомуйун» диэн. Ону ахсыс кылаастар үс кылаас этэ. Ол оҕолор харчы хомуйаннар туохха маҕаһыынтан баран ыстаан аҕаллылар. Ону миигин онно эттилэр, мин мээрэйдэтэллэр, мээрэйдииллэр буолла. Ону дьэ биир туохха маҕаһыыҥҥа баран баран хата бүтүн ыстааннаах кэлбиппит өйдүүбүн. Көр оннук тулай оҥнуоҕу гыналлар этэ, эбит этэ. Оҕо субуотун оҕо да дьаһайан аны ону икки сылы быһа кэттим ол ыстааммыт. Оскуолаҕа кэтэбин уонна туохтаан иһэр кэлэн устан ууран иһэр буоллаҕа уонна мин эргэ ыстааммын кэтэбин. Аны туохха звеновод этим Пининскэй звеноҕа биһи кылааска. Ону Дружина сборугар хайаан даҕаны туох киһи да күлэр маҥан ырбаахылаах буолуохтаах. Мин бу маҥан ырбаахым суох буоллаҕа дии. Аны Ильинскэй ырбаахылаах. Ону буоллаҕына мин аймаҕым уол тумулга олорор этэ. Ол ол маҥан ырбаахылаах эбит. Ээ ол кини ол буоллаҕына мин биир Биир туохпут уһумун кини арыы эттээх сиэннээх улахан уол этэ. Ол да буоллар ырбаахыны уларсар. Ону кини ырбаахытын кэтэн мин сборга сылдьабын. Ону ол оҕом аны миигин кэтэһэн олорор. Ырбаахытын мин кэтэр ырыттаҕым дии. Ол иһин дьэ ол сбортан бүтэн сүүрэн тиийэммин дьэ ол уолбар ырбаахытын биэрэбин. Дьэ оннук. Атын оҕолор хайын хайын игин тугу үлэлииллэр этэ Сайын буолаатын окко хайаан диир. Окко дьэ барабыт. Олох. Сорох отон наар мунньууга барабыт этэ. Кыраабыны от мунньаҕын кыра оҕолор, улахан оҕолор тутуохтууллар буолар. От охсуута сылдьаллар, уонна кэбиһиигэ сылдьаллар. Биһи кыра арыый кыралар дьэ ол оҕус оҕус сиэтэбит. Оҕолуу ураллар тутуохха сыарҕаҕа ону ону илдьэн биэрэҕин ол кэбиһиигэ. Онто кэнники буоллаҕына туохтаабыппыт. Мин колхуоска үлэһит буолан бараммын наар от оҕустарыыта оҕустарыыта сылдьыбытым. Аны ол маннык биээн сэттэ сыллаахха арай миигин осеменатор үөрэҕэр ыыттылар Дьокуускайга. Онтон буоллаҕына суох улахан Мархаҕа бараммыт онно биирэ үөрэннибит. Ити биээн сэттэҕэ. Онтон биээн аҕыс сыллаахха дьэ ол искусство сиэмэлээһиҥҥэ мин осеменатор буоллум. Биһи колхуостан иккиэ этибит. Онно ол сыл мин оройуоҥҥа чемпионнаатым. Биээн аҕыс сылга. Ийэм чемпион осеменатор буоллум. Инньэ гынан билигин ол оччотугар искусство сиэмэлээһин диэн тугар ол остуолга киирэн турабын. Ону Ион Павлович Сапардин оччотооҕуга ол биһигини үлэлэтэр киһи зоотехник буолла. Мин үлэм уоппутун туһунан кинигэ таһаарбыта. Брошюра «Барсан уоппут» диэн. Ону оннук кинигэ тарҕаммыт этэ. Кэлин ол совхоз сыркы үөрэнэ ырыттахпына арай кыһын уон өрөөгө баран баран биир кыыс ол кинигэни арай тутан кэлбит. Хасиэнньэ бэйэн осеменатор эбиккин дии. Өссө оройуоҥҥа чемпионнаабыккын. Ол бириэмийэ биэртэрэ дуо? Этуора биэрбиттэрэ дии диир буоллаҕа. Ону дириэктэрим буоллаҕына, совхоз техникум дириэктэрэ буоллаҕына, мин агрономҥа үөрэнэ сылдьабын. Хоту агрономҥа тоҕо киирэн хаалбыт? Ветеринарияҕа да эбэтэр зоотехияҕа да үөрэниэхтээҕин диэн мөҕөн турар. Аллаа үүҥҥэ кыһыл көмүс көстүбүт эбит. Ол көстүбүтүгэр бастаан Алдан, Алдаҥы көһүннээри. Онтон Аллар оройуонугар кыһыл көмүс көстөр, онно бириискэлэр аһыллаллар. Ол бириискэлэри аһынан-үөлүнэн хааччыйыыга Дьокуускайтан, өссө Холбостон, ыскылаатыттан бу киин оройуоннар, онно Өлүөхүмэ оройуона кытта эбит. Холбос, Холбостартан онно таһаҕасчыта диэн барбыттар эбит. Ол ону аны туох эбит? Холбос, холбостон чэ биэстии-алталыы киһи барар эбит сэ. Аны биир киһиэхэ, биир киһи түөрт аттаах. Түөрт атынан барар. Ол аата холобура биэс, биэс киһи барар буоллаҕына сүүрбэ аттаах барыахтаах. Оннук. Ол оннукка мин аҕам түбэспит эбит. Ол аҕам ол мин ийэм өлөр эрэ дьылыгар хаалбыт уонна сэттэ дуоһа сылга сыл кыһын наар аалайыҥа барар эбит. Онон мин аҕам мин кыра эрдэхпинэ миигин көрбөтөх. Наар онно бара турар буоллаҕа дии, кыһын аайы. Ол иһин дьэ ол онно ол абаҕам оҕонньор ол эһэм диэн ааттанар эһэм эйин ииппитэ диэн, көрбүтэ диэн. Вот. Онтон төрдүөн биир сыллаахха буоллаҕына ол аҕам арай туохтаабыт онно барар кэлэр уонна онтон туора туора аҕалаллар эбит куоракка төннөллөрүгэр. Тубар ол көмүһү кини буолуо. Ол аҕалан хаһан да куоракка киирэллэр эбит. Аҕам оо да киирбит. Ол киирбитигэр онно военкомакка барар бэбиэскэ сытар эбит. Иннинэн аҕам быһа отоҥулуйа кэлбэккэ, то Белесаҕа кэлбэккэ манна военкомакка кэлэр. Дьиэтэ таарыйбакка. Ону эрэ арай аҕам кэлбэтэ диэн атын дьон кэллэхтэрэ дии. Ону мин ким биэс биэс биэһим буолуох биэс сааһым сааспын да туола илик киһи. Оттон аҕам ханнаный диир буоллаҕым. Аҕам военкомакка барбыт. Мин военкомат диэни билбэт буоллаҕым. Ону оҕото быһаардылар. Ордук милииссийэлэр баайдар онно Майаҕа барбыт. Ону Майаҕа барамман кэлбит аҕам. Ону онно мин киһи саас дьоммун сайын ытыаха ырыттахпына арай эмискэ аҕам тиийэн кэллэ. Ол военкоматта кэллэ. Сөп. Аҕам буоллаҕына аны ины военкомат туох ааллаах үүҥҥэ иккис Ол биһи аймах интэриэспитин аҕам наар барар эбит, биһи аймахтан. Ол аалай үүҥҥэ таһаас, таһааска ол эттэ ол да аҕыс сыл ол барбыт. Аны онно мин ийэм үчүгэй иистэнньэн эбит. Ол ааллаах үүҥҥэ барар дьон ыстааннарын, үтүлүктэрин, бэргэһэлэрин даже бу этэрбэстэрин кини тигэр эбит. Ону бу Бу кэнники Сима Толстякова диэни билэҕит? Үҥкүүһүт дии. Ол эбэтэ эмээххин миигин туохтаан көрсө диэн маны кэлбиппит кэннэ ой эн эн ийэн иистэнньэн дэтэ диэн диэтэҕэ. Ол эмээххин тара да эмээххин эбит. Мин, мин ийэм буоллаҕына тумул буоллаҕа дии. Онон били биир эбээ олорор буолан билсэллэр эбит. Эн ийэм дьүгүстэннэн этэ, ордук ол айаҥҥа барар дьон таҥаһын наар эн ийэм тигэр этэ. Ону хаамай ол туохтууллара дьэ этэрбэһи. Билэн так ууну кэһэн туоруур үһүгүн дии. Таан таххан кыһын. Онно ол мин ийэм тикпит этэрбэһэ тулуйар эбит, киллэрбэт. Онно үчүгэйдик тигэр этэ диэн. Ол эмээхсин кэпсээбитэ, кэлин бу ким Степанова Лидия Афанасьевна ийэтэ Алаапья эмээхсин эмиэ инньэ диир этэ. Эн ийэм онон ол мин ийэм өлбүтүн кэннэ наар ону ол айаҥҥа сылдьар дьон наар ону кэпсииллэр. Мааппабыт баара буоллар бу таҥаспыт үчүгэй буолуо этэ диэн. Вот. Аҕам хаартыската диэн бара баара. Онно хаартыска суох. От ийэм, ийэм хаартыската суох буоллаҕай. Өссө хааска түһэр диэ суох. Онно колхозка сылдьан биир да хаасыкам суоҕа. Онтон сыллаахха дылы. Бу дьону барытын мин бу хаасыка бу киһи, бу киһи, бу киһи диэн барытын мин ааттааммын бу. Суруллубут. Көҥүлү музейа ону туохтаан бу маны буорахтар бу бааллар. Бу буолла аҕам аах 45 сыллаахха бу баран армия эрэннигэр, сэрии эрэннигэр түспүт хаалсыбыт. Ону хата Югосага түспүттэр эбит. Онон аҕам хаасыка тэнэн бара хаалбыт. Күөлэ үрэҕэр дьэ ол эмтээх ир баара. Ол буола маннык Бу бааһа эмтиир, бадараана эбэтэр уутун туохтуохтааххын эбит. Ити сөтөлүүлэ бара-бара. Ити урут туох диэн баар этэ. Итинтэн баас буолан. Дьиэ сигин дии. Ол оннукка ыалдьыбыт оҕолор онно диэн сөтөлөтөллөр. Ол хайа дойдуну? Ол били күөлү үрэҕэр. Вячеслав таһыгар. Онно алаас баар. Ол алааһы туох алаас ол эмтээҕин иһин сүүрбэ алталаахха оҕуруттан туох диэний били элбэх учуонайдар кэлэлээбиттэр баатта саха иһин чинчийэ онтон ол ким Жирков Степан Софронович икки учуонай онно таһаара сылдьыбыт. Ол күөлгэ. Ол таххана туолбуттар эбит. Отон боруоба бадараанын уонна уутун. Уонна туох диэн улахан промышленнай туох буолбатах эбит диэн. Онон маны бэйэҕит эмтэнин диэн. Ото промышленнай эбитэ буоллар, это абалаах курдук буолуо этэ буоллаҕа дии. Ол баар уонна Дириҥ Үҥкүр диэн эмиэ биир алаас баар. Туох даҕаны уратыта диэн маннык алдьархай туруору туох сыра. Инньэ гынан ол алааһы ким да кыайан охсубат, отун оппоҕо үүнэр, ото кытыытыгар. Ону оҕустахтара даҕаны Биирдии бугулунан үөс ыйга таһаллар. Таһан эрэ ол били сут дьыл ээ туох от үүммэтэх дьылыгар киниэхэ үүнэр да үүнэр, ону курдук туһанан туохтаабыттара, туһана сылдьыбыттара. Ити уонна улахан алаастар бааллар, арааһынай үчүгэй бултаах-астаах алаастар уонна да балыктаах алаастар эмиэ бааллар, үчүгэй балыктаах алаастар Бэдьэстээх тулатыгар. Хара Уулаах диэн алаас баар. Ол алааска анды кытта түһэр. Өссө хоро диэн этэллэр сымыыттыыр диэн. Баар буолуо. Ол урут алдьархай кытыытыгар хомустаах этэ. Билигин хомуһа суох буолбут дииллэр. Тоҕо? Андаатар сиэбит ол хомуһу. Ол гынан дьонно олох саамай бэдьэстээх алаастарыттан, чугас алаастарыттан ол Хараҥа Уулаах диэн алаас саамай кэнники тоҥор. Оттон били күөлэҕэ баар алаас кыһын тоҥмот үһү. Ону тиийдэххинэ тула-тула барыта чоҥкуйан дэби күрүө буолбут дииллэр. Маһа ото. Дьэ паара таха турар буоллаҕа дии. Тоҥмокко. Вот. Онно ол алаас баар. Ол күөл үрэҕэр. Ол эмтээх алааспыт. Итинэттэн дьон олорбут сирэ ханныктарый холобура? Ити Өрдүгэстээҕи таһынан дьон олорбут алааста өтөхтөрө бааллар дуо? Устуочукуоптар диэн Анатолий Алексеевич билээт батта. Ол кинилэр төрүттэрэ Улахан баай дьон эбиттэрэ. Өссө кулуба иһин буолбуттар эбит. Ол дьон Нөмүгү диэн алааска онно олохсуйан олорбуттар. Мин онно сылгы баатата баар. Дьэ ол дьон ол алаас алааска буола туох ол оҕонньор биир дьээбэлээх эбит. Ньууча дьиэтин кини эрэ туттар эбит сөп. Ото чугас эргин күөлэнэн игин Ньууча дьиэтин тутуннаххына оҕонньор кэлэн көтүттэрэр. Балаҕан дьиэлэниэхтээх. Миитэ ордук баай буолаҥҥыт, эн ньууча дьиэтин туттаҕыт дуо Онно мүгүгэ ол оҕонньор туохтаабыт ээ Өрөбөлүүссүйэ иннигэр оскуола астарбыт сөп. Уонна куораттан икки ханнык эрэ чуолкайа биллибэт икки полициянайды таһааран икки ыал онно оскуола аһан үөрэттэрбит эбит оҕолорун. Инньэ кинилэртэн элбэх оҕолор онно үөрэммиттэр. Ол иһигэр бу ким Анатолий Алексеевич аҕата Алексей Павлович эмиэ үөрэммит эбит. Өссө итиннэ Бэйэстээххэ биир этиэххэ ити оччону дьон үгүстэр билбэттэр. Бэдьиэстээххэ ол сочукуоттар чочуобуна туттарбыттар. Таҥара дьиэтэ кыра. Ол чочуобунаҕа Бэдьиэстээх бу Биэрэ Семеновна Заремняева аймаҕа оҕонньор Бэдьиэстээх илин баһыгар олорор оҕонньор онно өтөх баар. Ол оҕонньор ону оһох оттоох үлэлээбит. Ол чочуобунаҕа. Ону икки уоллаах эбит. Ол уолаттар онно кэлэн лөсүөк кэлэр эбит. Ыйга биирдэ иккитэ. Ол кэлэ сылдьан ол оҕолору сурукка үөрэппит. Ол үөрэтэн ол оҕолор ааҕар суруйар буолбуттар эбит. Иннинэн Төҥүлүгэ оскуола аһыллыбытыгар киирэн Төҥүлү үөрэммиттэр. Онтон улахан уол буоллаҕына туохтаабыт олус үчүгэйдик үөрэммит уонна куоракка Алексей Сидорович Саховдины кытта бииргэ куоракка киирэннэр реальнай училищеҕа үөрэммиттэр. Ону ол уол анна ол Зармиев уол наһаа үчүгэйдик үөрэнэн Омуоттаах Бараахаптаах Санкт-Петербурга оннук диэн аатынан буоллаҕай. Онно үөрэххэ ыыппыттар. Ол киһи онно барбыт. Ол баран Санкт-Петербург университетыгар баран үөрэммит. Уонна ол университет ол оҕону ыыппатах. Эн манна биһиэхэ үлэлээ диэн. Иннинэ ону үлэҕэ ылбыттар. Ол үлэҕэ ылбыттар, иннинэ онно туохтаабыт. Онно сылдьан биир бииргэ үөрэммит кыыһын, нуучча кыыһын кэргэн ылбыт. Уонна онно иккиэн олорбуттар. Онтон биир хата уол оҕоломмут эбит. Ол оҕо уол оҕоломмут, онтон ол киһи 37 дуу, 8 дуу сыллаах, 6 дуу сыллаах өлбүт, ол биһиги эбит. Ол өлбүтүн кэннэ ол дьахтар 4 сыллаахха Бэдьэстээххэ кэлэр. 5 саастаах оҕону сиэппитинэн. Алдьархай буолта. Аны аҕалы билбэт буоллаҕа дии. Инньэ гынан Бэдьэстээххэ кэлэр, ол кэлэрэ буоллаҕына оҕонньордор эмээхсин хата бааллар эбит, то баалларын иһин кэллэхтэрэ буолуо. Ону туохтаабыт Бүрүбүөчүн наада буоллаҕа дии. Ойда эмээхсин нууччалыы билбэттэр буоллаҕа. Инньэ гынан хата хараах охсон оскуолаларыттан учуутала аҕаланнар. Ол бүрүбүөчүн оҥостон. Ол дьахтар манна ый аҥаара буолаахтаабыт ээ Бэтиэстээххэ. Ити сайын эбит. Уонна ол оҕотун сиэппитинэн барбыт. Төйдөөх ылаахха диэн. Устачугата айылыктара билэр айылык диэн. Ээ, сөп. Истибитим да. Бар бар ээ. Вот ити ити айылык, ити кинини айылыктара. Сөп. Аны күөчэх тиит диэн айылык баар. Көнүү үрэҕэр. Ол онно баайааттар олорбуттар. Онно Сордьукуоптар. Оттон Күөл үрэҕэр була илин диэки Ааттык диэн алаас баар. Ол алааска Жирковтар олорбуттар. Степан Софрон Степан Софронович, Егор Софронович таах Дмитрий Софронович. Биэс уол буоллахтар. Өссө ханнык сир баарый дьон олорбут сирэ? Уонна туох Дулҕалаах диэн сир баар. Ол былыр көстөр эбит, бу кэлин сайылык буолбут. Оттон хаамай улахан биллэр сирбит Тукулуйа алаас. Онно ким олорбутуй? Ото ол онно ити Пилен ферма. Бастакы боруодан тахсар онно кэлбиттэр. Бэдьэстээххэ кэлбиттэр бастаан. Онтон бу боруодан тахсан манна Бэдьэстээххэ атаны уохтар диэн От тиэйиитин кыаттары ох, онон токулуйа отун бэйэлэрэ иһитиннэр диэн токулуйаҕа типовой хотон туттараллар. Дээккин туттарар ону Иван Васильевич диэн киһи. Председателлээн олорор, ону икки уопсай дьиэ туттарар, уонна ол билиэм хотон ферматын туттарар. Аны били оскуолабын кэпсиим. Хара оскуолаларын инэ киллэрэҕин аһаатыбын. Ол аны маннык. 38 сыллаахха Хара охторго аналлаах оскуола аһыллар Төҥүлүгэ. Төҥүлүгэ оскуола аһыллар. Ол оскуола оччотооҕу Пионерскай лааҕырга тутуллубут дьиэ эбит. Бастакы ананыыта. Ону Пионерскай лааҕыр онно аһыллыбыт, онтон ол онно ол хара охсо оскуолалара оскуолалар биэттэр. Онно биир сыл үлэлээн баран Бэдьэстаахха аныыллар. Инньэ гынан Бэдьэстаахха 40 сыллаахха Бэдьэстаахха кэлэр. 39 сыллаах Ол кэлэн Бэйиэстээх оскуола Бэйиэстээххэ кэлэр, ол кэлэн биэн сэттэ сыл атырдьах ыйыгар дылы ол оскуола толору үлэлиир. Аны бу туох Илин Сибииргэ көрбөт оҕолорго аналлаах оскуола ити эрэ соҕотох Илин Сибииргэ. Вот Арҕаа Сибииргэ баар үһү Саадынинскай диэн туох куоракка баар үһү Саадинец диэн куоракка. Ону маны бүтэрбит оҕолор Саадинецкай оскуолаҕа баран үөрэнэллэр. Орто оскуоланы. Биһиги эттэрэ кылаастаах оскуола буоллаҕа дии. Оннук. Мин ол Харахта оскуолаларыгар бастаталлаабытым бу да буолларбын. Бу хайака аахпыккын бу. Баат хайака тахсыбыппыт. Юбилей буолбут. Юбилейигэр. Вот. Онно дьэ ким ким баар этэ? Ханна? Отуол оскуолаҕа хараҥа Учууталлар, дириэктэр. Э, бастакы директор Колосов Николай Бөтүөбүс диэн эбит. Э, Мэлдьэхси суолатын киһитэ. Ол кини көрбүтүм. Э, ол буоллаҕына манна Барылааҕы Уйбаан Иванович билэҕин? Билэҕин? Билэн билэн. Сөп. Ол кэргэнэ Нина баара дии. Ол Нина аҕата. Хара оскуоланан бастакы дириэктэрэ гинэ. Онтон Николай Петрович Колесов. Аны ол кэнниттэн кини армия барар, Тиис Сопронос Иванов кэлэр. Иванов кэлэр, ол кэлэн дириэктэрдиир, эйэ дьылы кини толору дириэктэрдиир. Уонна аны туох диэн, Тиис Сопронос былыр бандьыыкка сылдьыбытым диэн, ыстаап суруксута үһүгүн диэн. Саха эрэ Ленин орденынан Ленин орденыгар түһэрэр. Элбэх учууталы. Ол иһигэр Тиис Сопронову түһэрэр. Ону манта сурук тиийэр. Москваҕа бу бандьыыт этэ диэн. Иннигинэн Федор Иванова эмиэ кыычыканы. Эмиэ Ленин орденыгар. Эмиэ кини бандьыыттаабыттара диэн. Ленин, Ленин орденын кэннэ биэрбэтэхтэрэ. Хотону мөккүйэн тураннар. Тиис Сопрунуска саха аатын үтүлэр суннаатын эппиттэрэ. Төдөн тыа сыллаах этэ. Ону онно манна 13 эрэ учуутал сюда аатырбыт. Ол иһин биир Тиис Сопрунуспут. Тиис Сопрунов бириэмэҕэ Бэдьиэстээх оскуолатыгар дириэктэр. Аны ол сыл кэргэнэ Дьоруой ийэ буолар. Елисея Георгиевна. Онон ити Ивановтарга Бэрдьигэстээх үтүө хараҕынан көрбүт эбит. Оннук. Тиит туһунан кытта кэпсээн. Көрдөөн диэн кэннэ. Көрөн. Туох маннык баар. Биир умнуллубат өйдөбүл. Оскуолатааҕы улахан бааха дьиэтэ баар этэ. Уһаха дьиэтигэр олорор оҕонньоттор бааллар этэ. Онно биһи ол ол пиэбэй кылааһы үөрэнэрбитигэр ол ыалга кыстаабыппыт. Кыстаабытым мин. Онно киис Соппунуус сурах киэһэ кэннилэр биирдэҕээн даҕаны ол оҕонньотторго киирэр этэ. Киирэн ону-маны кэпсиир. Ону кини киирэр, ол киирдэҕинэ этэллэр биһигини ол иһэн тапарынан тапар, мэйдээмэн улахан дьон кэпсэтэр диир. Мин буоллаҕына остуолга олорон эрэ чүмэчи буолааччы чүмэчи нэн сырдатынан туора тобукубаарбын ааҕабын быһыылаах. Ону инньэ диэтэ биирдэ оннук туохха миигин үүрдүлэр. Ону бараары гынным. Отуй сапарас ону миигин көрдө, көрөн мэттэ, тоҕо үөрээт буолуону. Иһиттиннэр биһи куһаҕаны биһи куһаҕаны кэпсэппэппит ээ диэн. Эттэ. Үчүгэйи кэпсэтэбит. Ону боо иһиттинэ, хаба кэнээр буолтун үчүгэй киһи таххыаҕа ээ диэн. Ол мин кини кэпсээн истэрбин оодук диэн турар. Мин туһабар ол. Ону бу туох баайгый кырдьаҕас сорох учуутал баар тугу эрэ билбитэ буолуо. Мин бу хаһыакка үлэлиэхпин быабар үөрэн ордук диэн. Онда да үөрбэт буолбуттара миигин. Тугу кэпсиириэн? Ото ону ону ба кини тугу кэпсиир? Ыстаан очотоҕу таары ыйаахтарын Сөп. Аны биир туга. Или правда хаһыат, известия хаһыат кини ааҕар буоллаҕа Чулутар. Ол онно туох таххыбын ону кэпсиир эбит оҕонньордорго. Ордук туох таҕыста маннык буолла эҥин диэн. Ол онно эрэ ити Черчилль игин туһунан онно эрэ истибиппин. Онно дьон бааллар эбит. Аны Түөдэһиттэ ыллаахха дьыктаах уруйдубут. Арай мин икки саас көрүнэбин. Онно саас. Онно Борис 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 диэн театр баар дии. Ону Борис диэн ону Париж диэбит. Бу букваны. Ону учутум саттаа дии. Ону ону ылан мин этэбин. Мин кыым-хаага көрбүтүм. Ону Борис диэн Париж диэн этэ. Онно тугу аахпыккыный? Тас дойдулар тас дойдулардаах министр Молотов Париж куоракка кэллэ диэн сырыллыбыт этэ диэн. Ону чочолом күллэ. Ол куорат аата атын омук туга Борис диэн уола Борис диэн. Ону тоҕо ол бириэмэ хара оскуолаларыгар Кэлиэй киһитэ повар баар этэ. Ол Борис диэн ааттаах этэ. Мин онон Борис диэн ол тылы билэбин. Оннук. Оттон нөҥүө олоҕор Борис Житков диэн киһи суруйааччы баара дии. Оҕо суруйааччыта. Ол хайа эрэ кэпсээн аахпыппын өйдүүбүн. Онно ол оскуолаҕа хайдах элбэх оҕо этэ да? Хайа оскуолаҕа элбэх оҕо этэ. Онтон тахы уонна наан нууччалыы үөрэтэллэр этэ. Ону мин биири кэпсиим эрэ, ол басааталыы ырыттахпына, арай. Федоров Оппуонньа диэн уол Покровскай оҕото Толика хара оҕо эбит төрүөҕүттэн. Ол оҕо первый кылааска үөрэнэр. Арай үөрэнэр, ону биирдэ ыйытта: Семен Васильевич, что такое красный цвет? Ону киниэхэ хайдах быһаарыаххыный? Ону мин дьэ эрэйдэнним. Тохтоо эрэ мас көтөҕөн киирбит. Ол айа бырахтым, ону кэллим уонна эттим. Ол зрячай дьон диэн, биир көрөр дьон, харахтаах дьон. Холобур, ону-маны өҥү красный, черный, зеленый, голубой диэн, небо голубое дэнэр, снег белый диигин буолбат дуо диэн. Оттон елка зеленая диэн ити дыгыраанабыт диэн диэтим мин. Ону буоллаҕына ону быһаардым, ону ээ диэхтиир. Өйдөөбүтүм. Ону буоллаҕына туох Ленинград куоракка куораттан кэлбит Зыкова диэн олох эмэ сэрии кэмигэр блокадаҕа сылдьан сылдьыбыт эмиэ хара оһох учуутал баар этэ Зинаида Федоровна. Ол Зинаида Федоровналаахха мин кинигэ ааҕар этим. Ону ким диэни хас да кинигэни аахпыппын өйдүүбүн. Ону арай биирдэ онно кинигэ хаһыат ааҕа киирдим. Ол ааҕа киирбиппэр Зинаида Федоровна эттэ: Семен Васильевич, эн саамай сөпкө быһаарбыккын. Ол тугу этэҕин диэтэҕин мин өйдөөбөтүм буолла. Ону эн ол Федора Бүлүүсэҕэ ол тугу Красный свет диэни быһаарбыт эбиккин буолла. Саамай сөпкө. Ону биир маннык баар. Арай миигин Кыым хаһыакка арай стажировкаҕа ыыттылар редакциятыгар. Чурапчы ырыттахпына. Ону улахантан кэллин диэтилэр Чурапчыттан. Ону Чурапчы ол бириэмэҕэ икки сыл үлэлиир Чичигинаров диэн Муомаҕа Арыкуом Икитэ үлэлээбит киһи редакциянан кэлбитэ. Ой, оччото оччоҕо ким Чичигинаап киһитэ эбиккин буолта диэн. Ээ, Чичигинаап это редакторым. Оо диэтилэр. Ол аата Чичигинаап оскуолатын барбыппыт. Чичигинаап өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттанар журналист. Ол оскуолатын барбыт буоллаххына, дьэ Ол аата журналист эбиккин. Кыымнар оҕонньоттор инньэ диэн быһа тоһута. Олор билбэт дьоно диэн тураллар. Оччоҕуна эн бэйэҥ холобура айылҕаттан талааҥҥынан суруйдаан ити туох эҥин үөрэххэ эҥин ол журналист кэннигэр майгынныырга суох олох суох. Ол типографияҕа биир биир ый Москваҕа бараммын үөрэммитим. Типография директора курсугар биир ый. Ол дьэ Москваны билбитим оччотооҕуга. Ити 75-кэ. Оттон стилеҥҥэ хаһан киирбиккиний журналистарга? Ол кэнники докторова киллэрбитэ. Ол иһин олох буоллаҕына үөрэҕин кыра диэн ылбаттар этэ. Үөрэхтээх буолуохтаах. Ону буоллаҕына ким Сэмэн Тумат баар дии. Уйааччы. Ол буоллаҕына мин мин Чурапчыга үлэлиирбэр кочегар этэ. Ити иһинэ. Тумат уола. Тумат уола. Ону ол манна кэлбитим кэннэ ыйытта бу. Хайа сиэнньээн чилиэн буоттун дыя. Чилиэн оҥорботулар диэн. Тыы хайдах оннугуй диэн. Мин дьоммун барытын оҥорбутум ээ диэн. Кини Чурапчытааҕы суох Лариса Сулустарын туга эбит. Халайааччыта. Халайааччыта эбит Чурапчыга. Эн онно айыытын буолла, мин ийэм былыыр оҥорбут буолуом этэ диэтэҕэ. Хапсык. Онтон ким доктора өбүсүрэ эбэт. Отуттан таха ылаан барабын. Оту мин Халакка биэһэн алтатта уруйабын. Оту биэһэн алтатта. Биэһэн алтатта уруйабын. Бэлэм буолга биэһэн тоҕустан, Кыымҥа 60-тан. Общественный корреспондент диэн этим. Уон эдэр хомуска. Барыларыгар. Ону биирдэ тохтоотум, киһи да күлэр. Сээҕэ ыыттым. Ону сээҕэ таһаардылар. Ону ааҕаммар биэлсэр Суосуна диэн биэлсэрим күллэ. Хайа сиэнэ, аны аны быраатдаах үрэлим буолуо диэн. Сээҕэ кытта уруйар буолкун диэн. Сээҕэ уруйан. Ото эдэрдэргэ этэрим диэн кырдьык милигин төрүччүнү оҥоруохха наада. Ити хаамай үчүгэй туох үөскээтэ. Ото мин ол убайым киэнин алта ийэ ууһун аҕаллаҕым дии. Ол аҕалан манна ити тарҕаттым. Аны хаамай тугум буо. 620 киһини манна киллэрдим. Биирдии аатынан. Ити өссө 2000 сылынан. Онтон өссө билиннэхтэрэ дии ыччаттара эргэ баран оҕо төрөтөн. Билин уже 600 биэн батта буолуо. Уонна туох билиҥҥи оҕо эттэ биир куһаҕан адьынаттан кинигэни аахпат. Ото миигин көрөөччү Кинигэликтэр уопсастыбалар диэн баар этэ. Ол аттаххына аахтылар ама. Аахпыттара 80 сыллаахха. Онно эттэн ааттанан кинигэ. Бу биһиэнэ. Ону инньэ диэбиппэр суолум суолум маар библиотека соһуйда. Тыый диэн. Оттон мин үс эрэ тыһыынча библиотекабар. Диэн сельскэй библиотекабар үс эрэ тыһыынча. Бу кинигэлэртэн оччотооҕу бу эмээххиним балтылара куоракка үөрэнэн тахсанна университеттан тахханна кинигэ оҥостоллор этэ. Ото били Республиканскай кинигэлэр уопсастыба дьоннор эттэхтэрэ дии. Оннук киһи баар, ол киһи библиотеката таханабын. Инньэ гынан таххана реферат суруйан диэн дипломнарын көмүскээн диэн уларсаллар, уларсан. Только аҕабаҕа тиий буоллаҕым дии. Онтон ким бу Ларионов оскуолатыгар 500 кинигэни биэрбиппит. 500 кинигэ. Босхо. Туох диэн баара? Книга почта диэн баара дии. Билигин баар да оҕоту. Ол тыһыынчатын тахха кинигэни наар онон ылбыт буолуохтаахпын. Наар орута-орута. Вот. Бэйэҥ туох инники былааннааххын суруйар айар? Улахан уох буоллаҕа. Өтөнө кыдьан да бардым, Орой ыарырҕатар да буоллум. Аны наа мин ахтыы ыһыттараллар. Дибиги үлээбит дьонум диэн. Ону ити ону да көрдөстөхтөрүнэ тохтуур буоллум. Суруйан биэрэбин холобура. Ол Алексей Леонтьевич туһунан бу кинигэ таҕыста дии. Бу хотурулар дии. Манна эмиэ мин киин мин Отучча ахтыыны биэрдим. Ол аата бу кинигэлэргэ барыта ол мин суруйууларым барыта баар. Бу манна бу букса барыта баар. Ону этэллэр туспа кинигэ оҥоруон этэ диэн. Дии. Мин буону кыайан оҥоро хаччым оҕо диибин. Уонна ити бу манна бу кэнники ити викторинанан дьарыгырдыбыт. Отуттан тахха викторина кытынныбыта. Бэҕит дьон оҕорбут боппурастарыгар. Бу онно кэлбитэ премия бу. Ол ол биир ол турар. Эмиэ бу. Кыайан бастааҥҥыт дии. Кыайаммыт бирииспит ол. Бу телевизор, ити телевизор, уонна тугуй микроһок. Чэ уонна чааска гинни буолла буолла.